Nabodaya হাজার হাজার স্বাগতম। নবোদয় হাজার হাজার স্বাগতম। নবোদয় হাজার হাজার স্বাগতম। Bubagra ki! Bubagra ki! Bubagra ki! Bubagrano sanmung, bubagrano naimung, tabukbo kami kami amchairogo chophlaiya karwino lukurokni kha manwi tongo. Bubagrani nasikmungno hamjagwi haino hai nukhung khungcharni khorok 24 voter BJP yakarwi Tipra Mothani bana romphaimani koktwma kasai phai tongkha chini tinini mangpli-o, chini tinini mangpli-o 49 Samono constituency ni MDC Hongso Kumar Tripura ni yaktwi borok bangthaya bosongni lukurok BJP hapango tongphano hapangni bwkhaktwi sep sap maya tai bosongno borom rwjakya wngwi borok tini Tipra Motha ni bwkhaktwi 49 Samononi amchaini chukya nukhungrokno rignai tai sari bagmani pandaono nukhung khungcharni khorok 24 voter Tipra Mothani bana romphailaikha. Borokno Tipra Mothani bana yapharwi khabai khubai lamsogwi naharkha MDC Hongso Kumar Tripura, logio tongkha MLA Nandita Reang tai TWF ni President Monihar Debbarmano khobwi juda juda adongrok. Channel ni jara media phainai rokno tini obo 49 Samono Bidhan Sabha constituency area ebong obo Samono Bidhan Sabha ni rajdhani phano himano Samono Bazar. Tini chwng kaisa nidi poribar rokno ba kwrwi rokno, bwrwi rokno chwng sari ebong rignai distribution program khlai tongo. Ebong o distribution program o tini taibo kaisa chini good news ebong sukhobor, Bangla bai sakhe sukhobor, khobor kaham. Ani tini minority somprodaini o elaka o prochur minority group tongo ebong borok samajik theke suru khlai borokni unity ebong equality tongo. Kintu dirghodin borok BJP khaimani karon bai, bibhinno protarona karon bai, bibhinno bhabe borokno je sorojontro khaimani karon bai borok ekmatro bikolpo mone khe Bubagra ekmatro Maharaja Pradyut Bikram Manikya ebong chini Bir Bikram Kishore Manikya Bahadurni je ideology bai chini Tipra Motha cholio, jar karone Bubagrani party, Tipra Motha party, dhormo, borno, jat, somproday khlaiya. Bubagrani jolonto proman tongo, Muslim rokno, minority rokno tini mosjid toiri khlai rwo chini raja rok, ebong Hindu rokno Buddha mondir, Matri mondir, Kali mondir khlai rwo, ebong Buddhist rokno Buddha mondir khlai rwo. Oboni bagwi ei party ekmatro dhormo, borno khlaiya, chwng niropokho party, oboni bai tini bibhinno dol yakagwi chini Tipra Motha party phai tongo, abar phainai, ebong goto Bidhan Sabha nirbachon o chwng har wngmano, kintu public rok tabuk bujikha, agami dino Tipra Motha nischit o Bidhan Sabha kendro o chwng joy joykar khlainai, obo chini ekta sufol mannai, agami dino chwng ekloge samung tangnai. Busuk family tai busuk voter no nwng sak baithang phai lamsogwi naphaikha? Aat family chini oro 24 voter phaikha. Aat family 24 voter chini Tipra Motha tini BJP yakarwi chini party o phaikha, join khaikha. মনোমান্য মানে ভালো লাগছে না, পছন্দ লাগছে না, মোতারে পছন্দ করে আমরা এই ভোটার আইলাম আজকে জয়েনিং প্রোগ্রামে। আগে কোন পার্টি আসলো আপনারা? আমরা আগে বিজেপি আসলাম। আজকে বিজেপি ছাইড়া আবার কারণ কিটা? কারণ মানে তারার কার্যকলাপ ভালা না, এই জন্য পার্টি ছাইড়া মোতা আইয়া জয়েনিং। বিজেপির মধ্যে আসলাম, প্রায় প্রথম ভোটার থেকে বিজেপি আসলাম, 2024 থেকে অনেক দিন হয়েছে, হওয়ার পরে দেখতেছি কোনো মানে একটা যে কোনো একটা ছোট জিনিস হোক, বড় জিনিস হোক, মানে কোনো দিকে একটু সুবিধা হইতেছে না। তাই মানে তখন আমরা বিজেপি ছাইড়া প্রথম আইলাম মানে ত্রিপুরা মোতার মধ্যে, তখন ত্রিপুরা মোতার পক্ষে আমরা সন্তুষ্ট। কত ফ্যামিলি, কত ভোটার আপনারা বিজেপি ছেড়ে আজকে যোগদান করেছেন ত্রিপুরা মোতার? আমরা আজকে বিজেপি ছাইড়া মোতার মধ্যে আইছি প্রায় সাত থেকে আট ফ্যামিলি। দীর্ঘদিন আমরা আরো